te chësta neva trasmiscion de Pedi e Stron. Do trëi consëies da pert dela comiscion per giufé front ala proes più njenié. Na bela intervista cun l eurodeputat. Te Ciampedel l carnasser à respetà dantfor la diretives dela Provinzia. Se peli indossa nsci nuer ite al ejam de ladin? Sion jic a se fé conter dala presidenta dela comiscion do o trëi nformazions nconta chisc livie e podé raer fosc velch bon tric per se njenier miec al ejam. I livie che vën metudi ant per l ejam de ladin ie cater. Dal più bass che l ie l A2 e l B1 mingolsou l più aut, do l B2 e l C1. La desferenza la ie de modalitedes cun chëles che vën fat, portà dant l ejam. L A2 l ie un ejam demò a ous, un muie sempie, l ie na sort de descors fat danter l candidat e la comiscion. Do l ie un livel B1 che l ie mingo l più aut, ënghe cun velch frasa elementera da scriver e traduzion de curta frases, esercizies de desvaliva sort, e l B2 nveze l ie per chi che va a scuerjer lurieres che domana na matura per esser touc su. L ultim livel l ie l C1, l ie un livel un muie aut, se podessa dir, l ie un livel universiter, olache se va a scuerjer posc che domana na laurea e che domana ënghe, dison, na capazità più auta de esprescion, tant te l scrit che te l ejam a ous. Conouta chësc destedù livel imbën l ie mpurtant se njenier miec che se pela a chësc ejam. E chësc vel per duc i ladins denà e no pa demò per chi che ilo rejona da pec. Giovel studier da sen? Se pelel fer tras i corsc metui a jir a pontin te chisc mëis passé. E dapodò se pel se dider cun l material didatich ala leta de duc, i mezi de comunicazion, i sic internet dl Comun General, olache se trova duc i ejames di ëgn passé, e ënghe pa l sit dl Istitut Ladin, olache la mediateca porta dandebant ogni sort de strument. L ie un muie mpurtant no se speter de passer l ejam de ladin, soraldut a livel aut, subito. L ie de besëgn de tëmp, l ie de besëgn de gran studie, l ie sche saer o mparer un lengaz nef, e donca no secon se demoraliser, ma seguiter a lurer. Ënghe per la jent dal post, donca chi che rejona sëmper ladin, l ie un muie mpurtant che se capesse che rejoner un lengaz fora per l di, te familia, l ie na roba, nveze un lengaz più controlà e più, dison, ufiziel, l à besëgn de tëmp, de rajonamënt e ënghe de na sort de autocontrol che ne fej bon ënghe a nos fassëgn. Co vëniel pa veduda noscia autonomia de lengaz e cultura te l mond? Coluna él pa la vijion che te chësta Union Europeena, mauramente ereta da vijions nazionalistes, se à de na globalizazion linguistica te na Europa muie desferenzieda nconta lengac e cultures, tradizions e valores politics? Chësc se l à domanà nossa comunanza te la scontreda metuda a jir insta di cun l eurodeputat dl Sudtirol che nche cun di l se cruzia dela Comiscion Agricoltura e Svelup Teritorial. La questione delle minoranze linguistiche deve essere un argomento anche a livello... La custion de la mendranzes linguistiches, che on esser n moment a livel european, al incontra dassënn desmentià per massa temp. Doi o trëi stac comembres de l'Union Europeena pontin no trata per nia bën sia mendranzes. A pontin i lengac l ie ënghe na richeza te chësc continent. Gesson de chëla che l'Union chësta richeza ël la con defener e salver. Tantocant, per desgrazia, n muie de lengac manco duré ie do a morir. Diciamo soprattutto meno parlate, sono sempre più vicine all'estinzione. L ie na vijion ecologica chëla de Dorfmann, che vëid te la desvaliva cultures na rejon ënghe de richeza, sëmper se les vëgn defenudes coche carenea, desche che se fej a pontin tel Trentin Sudtirol. Innanzitutto sono convinto che queste spinte nazionaliste... Me é pa bën fat spervajo che chëstas spëntes nazionalistes no ge fej nia bën ala mendranzes, perché che les met a jir n mecanism de tema tel stat olache les se trova. La tema l'é che la mendranzes vobie jir invers l'autodeterminazion e les vobie destabilizé i stac. Pëisse che l nosc sibe n bon ejëmpie de co che na mendranza, la mendranza todescia dl Südtirol e ënghe chëla ladina, se bën defenudes, les pel sopraviver e esser dassënn intenudes de chëla richeza per chël raion. Se n chëi cont di nosc raion va miec che de etres, a mé dit l'é ënghe per via di lengac che la jënt rejona te chësc raion. Donca, chësc l'é n ejëmpie che na mendranza no con esser n problem, ma na chance. Che una minoranza non deve essere un problema, è anche un'opportunità. Na comunanza rica l'é na comunanza desvaliva, desche n elber de la rëisc fones e sënes e rames che ponta in aut. Chësc vel per i elbres, ma ënghe per nos persones. N carnassër dassënn desfortunà chël de chëst ann, ferma dant che l posse esser ruà a compimënt da direzions provinzieles per se parer dal contagie mondiel dl coronavirus. Imbën, Ciampedën l'é ruà dassënn giust in tëmp in domenia de carnassër a meter a jir na defileda de ceres. No podea sessabën mencer n sëgn in cont a chësta petorcena vegnuda dala Cina con na bona pizeda de satira. L'é jit tant che sëmper a Ciampedël, l va bën, nel senso che la jënt la é aun per esser chiò e l'é na bela alegria, na bela vertola per ster duc ensema e se ritruer, che l'é chël che l'é important. A pé dai bufons de noscia tradizion l'era ënghe i Polins coi mezi super tecnologics per ge moscer chi che comana a Gregne Picui. E chëla mondura biences che te fascia speron pa de no veder mai, l'é sà pruà fora n vazin dut fascian, sprizà con na pompa inovativa, na sorta de zuma da lat, sun duc chi che l'era lo, e ënghe pa sui grostoi sporc dai volontadives. Chest an tema molto atuale, adess vedon l cer l'é partì con pien de corona, de bires però chest ann. E vedaron canche l ie ruà te piazza, co che l rua, se le à venude dute o se le à mo dute, no so mi, brulete, dut a post, dut regolare chël. Dassënn na maniera per se augurer che l vazin algegher de chësc carnassër 2020, se ënghe pruà fora demò per pec dis per na costion de segureza, l posse scuer demez tos chësta petorcena e no l ne mete in carantena tel tëmp de carëisema che vegnarà.